Serenceng. Dak pulo kejingokan. Gimana? Dak pulo. Jelas kan? Dak. Sini kali ya. Nah, mendingan ya, jelas. Sudah berapa sebulan ya? Sebulan setengah. Sebulan setengah. Jadi, kondisi. Ya. Pasien patah di bagian kaki. Nak diukur lagi dak? Sebelah sini, Bun. Konten sini ya. Ini. Sini, Bun. Mana kakak sikoknya? Itu mana itu, Mak? Panggil, Mak. Panggil lah, dampingi, dampingi. Dak kuat ke dewean dampingi. Perehapan tulang belulang, guys. Au. Aduh, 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 ya Allah. Istighfar. Allah, Allah Akbar, sakit. Istighfar, Kak. Ya Allah, ya Allah. Allah, boy. Sudah sebulan. Aduh, Allah. Salawat ya, bantu salawat. Sudah setengah lah, nunggu daging jadi agak keras. Allah.